Dalam ayat Al-Quran geukheun, "Ittakhadhu ruhbanahum wa arbabahum arbaban min dunillah." Jadi na bangsa-bangsa terlaknat di muka bumoe, umat-umat terdahulu, ahlu kitab, mengambil ahli-ahli agama ureuëng nyan, mulai dari pendeta, pastor, segala macam, arbab, jamak dari kata Rabb, tuhan-tuhan selain Allah, geukheun Allah. Maka na sahabat nyang mantan Kristen tanyong bak Nabi, "Hai Nabi, kamoe hana mak seumbah pendeta dan pastor kamoe." Geujaweueb lé Nabi meunoe, "Ketika para pemuka agama menghalalkan peue nyang geupeuhareuem lé Allah dan geupeuhareuem peue nyang geupeuhaleue lé Allah, dan umat mengikuti pemuka agama lagée nyan, maka umat sedang menyembah pemuka agama, menjadikan pemuka agama sebagai Tuhan selain Allah." Nyoe dosis lebih tinggi dari Teungku Pancasila, Gubi. Silakan. Nyoe ubat antibiotik bah. Ya, nyan Teungku Jubel lôn sepakat. Dan lôn nyoe lôn bantah dari haba bunoe soe saboh pun hana gak deuh. Ilôn hana lôn peugah, hana lôn peukabeh perjuangan dan lôn sepakat. Dan lôn sepakat peugah-peugah sejarah nyoe, kon hana sepakat, hana lôn pernah lôn peukabeh. Peugah nyang inti jih lôn nyak tôb abah ureuëng droen tu bék peugah perjuangan, kon nyan. Maka jih watée lôn ék dari phon bunoe nyan mungkin meunyoe na ureuëng simak, karena mungkin ureuëng-ureuëng nyang memang nyang peugah keu lôn lagée nyan mungkin ureuëng memang nyang alergi, ureuëng ka terdoktrin lah. Berarti ureuëng nyang ka fanatik that. Ilôn cuma lôn peugah kisi-kisi jih. Meunyoe tanyoe neuk peugah perjuangan, alangkah indah jih tanyoe taberantas ilée keudangkalan akidah nyang na di Aceh. Bék tapeusalah ureuëng mandum. Ilôn hana masalah peugah Teungku Pancasila nyan, jeuet hana masalah, tapi bék jamak. Bék jamak. Sebutkan individu soe, soe ureuëng nyan sidroe. Jadi, berarti Teungku Pancasila nyan tok sidroe secara individu berarti nyang binatang, nyang meuibli. Jadi meunyoe tajamak mandum seakan-akan ulama nyang na di Aceh nyoe, nyoe maaf, walaupun hana peugah bunoe. Nyang lôn ulang bacut, abang saboh nyoe. Meunyoe tajamak mandum seakan-akan ulama nyang na di Aceh nyoe mandum tan beutôi. Jadi, meunoe, dalam kaidah syariat Islam, na dikheun saboh istilah takrir atau diam atau mendiamkan, diartikan dalam syariat tanyoe persetujuan. Lagée hadis Nabi nyan, hadis adalah kullu aqwalin Nabi, semua perkataan Nabi, wa af'alin Nabi, dan perbuatan Nabi, wa taqririhi, dan ketika diam Nabi, geukalon na buet sahabat atau fenomena tertentu, Nabi geuiem, hana geularang dan hana geupeugah sapeue, berarti Nabi bersetuju dengan perbuatan nyan. Jadi hadis nyan termasuk takrir. Maka ketika hukumnya ureuëng nyan, diam ureuëng nyan terhadap sukut atau diam, hana geupeugah sapeue, hana geupeuterang sapeue, nyan takrir, bersetuju terhadap kezaliman nyan. Nyan hukum. Lagée nyan tanyoe agama. Jadi, ketika memang kerusakan dan kezaliman yang terasa di tanyoe adalah akumulasi dan komplikasi yang geuthat-geuthat panyang, salah saboh penyebab adalah diamnya orang-orang berilmu. Diamnya orang-orang berilmu ada lebih dahsyat daripada kerusakan yang dibuat oleh orang jahil, Teungku. Meusé ureuëng-ureuëng bangai nyang neukheun GAM cantoi segala macam nyang hana kula buta huruf, nyan beutôi, nyan masalah bagi umat. Tetapi diamnya orang berilmu, 100, 200, 1000, 1 juta ke lebih parah daripada perbuatan orang jahil. Meunan ilée. Betul, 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 betul. Nyan lôn peurunoe ureuëng droeneuh, nyan silahkan keu Teungku Pancasila beuelegan lagée nyan cara keu. Hana beungéh go. Ka sambung Wan Pardi. Jadi kan, tanyoe dah kon dah bahas keu banjara, tanyoe kon dah pisah droe ngon Indonesia. Tanyoe